Apa petunjuknya, apa ucapan, apa perkataannya Kanjeng Gusti begini ti. Tadi dibilang musibah gak bakal terjadi di negara kita asal di negara kita dikasih tumbang. Maksud Kanjeng Gusti? Apa 1.000 domba atau 1.000 sapi? Ya gampang, kita meraja kaya, tinggal beli, tinggal ngebayar. Bukan sapi, bukan binatang yang kudu dikorban. Jadi maksud Kanjeng Gusti, manusia yang paling tua-tuanya di alam pewayangan kalau nggak salah namanya depannya S, belakangnya R. Nah, Saman. Bukan, apa itu mah depannya S, belakangnya M. Matrim kali. Sanglir, bukan, bukan. Samsul Is. Belakangnya R, belakangnya M. Waduh, waduh, waduh. Otoy. Is. Ngomong ngaco aja sih, Rai sih. Ya, coba Kanjeng Gusti yang jelas, siapa kira-kira yang harus dijadikan tumbal ini di negara Awang Gantungan? Ki Lurah Semar Bandanaya orang Tegal Karang Tumaritis. Waduh, waduh, waduh. Apa itu kaget begitu, Tik? Rasa diri saya begini, Kanjeng Gusti. Penyakit yang udah ada di negara kita, musibah yang udah ada di negara kita. Nah sekarang kita ngambil Semar buat tumbal, bukannya waras rakyat kita, tapi penyakit satu jadi 1000 penyakit. Maksud diri sampean, iya kalau Semar mah mungkin bisa kita hadepin. Itu yang di belakang Semar. Para Pandawa 5, Bratasena, Arjuna, Nakula, Sadewa, biar belum jadi juga sebutannya ada. Arjuna Satria Penengah Pandawa, apalagi kalau udah anak Bratasena itu si Gatot Kaca. Emang Gatot Kaca golongan itu juga? Apa anak Bratasena? Wah. Kalau ngadepin yang lain mau berani, asal udah ngadepin Gatot Kaca juga nyerah. Ampun, ampun, Gatot Kaca mapan saking ku gagah-gagah nih gelarnya juga. Otot kawat tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara, rambutnya itu rambutnya kawat. Barangnya ukur. Hafal banget sama. Siapa yang nyebut barang nyebut? Sama ini mah hafal banget sama. Biar katanya urat kawat tulang besi ke barangnya mau bukan bor atau burun hancur. Pantasnya besok mau besi. Orang dari logam. Ya rasa diri aku. Ki Lurah Semar Bandanaya hidup atau mati mesti ke bawah ini ke negara Tawagantungan. Ya umpama nanti ada perlawanan dari para Pandawa 5, itu mah urusan belakangan. Yang penting merakyat kita sehat, yang penting negara kita makmur, negara kita bisa jadi berkembang, nggak terserang musibah seperti ini. Baiklah. Orang komen. Siapkan baca balang sekarang juga kita berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Jadi emang kan? Ya karena memang itu demi masyarakat maupun negara ini kita baik. Gitu, oke siap, saya tunggu di luar istana. Permisi Kanjeng Gusti, bantu doanya supaya ke bawah Semar. Gusti Kebala Senopati naik lagi. Saya tunggu di luar, Kang. Bantu doanya Kanjeng Gusti supaya hasil Semar dibawa ke negara kita. Di doa Durga Tangkres, selamat jalan, Pati. Mesti hasil, Pati, jangan sampai gagal, kesian masyarakat kita. Sebetulnya ini teh tugas berat mah, cuman yang namanya petugas mah ya bagaimana tuh, emang begitu aturan. Rasa takut mah takut ngejalanin ini tugas, bagaimana nanti aja dah. Hah? Baja balan negara tawang gantungan ombak segara ting kelenting mungil, kumpul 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 kumpul, siap. Ada yang nyari. Oh, itu yang tadi berebut nasi kuning tumpeng itu. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang nyuruh bawa termos? Masa urusan lagi penting segala bawa termos. Seluruh baja balan udah siap. Kira-kira kapan kita berangkat, Kakang? Hari ini apa besok-besok kita udah pindah? Siap. Menyuk, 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 menyuk. Ada lagi yang menyuk, menyuk. Ayo, langsung kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Hidup atau mati, Semar mesti kita bawa ini ke negara Tawanggan. Siap Kanjeng Gusti, siap, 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 siap. Awas tuh, atur barisan, atur barisan. Hiburan bapak-bapak jaringin serang daungan bapak-bapak sedaya ketua RT 001 anu mau. Kalau ada yang macam-macam di jalan, udah jangan pakai cara musyawarah lagi, kita langsung dibacok. Kita bacok, masa kita kudu kalah sama geng motor? Iya. Ya, Mak? Iya, benar. Umpama Semar nggak mau kita bawa ke negara Tawang Gantungan, kita paksa, udah jangan tiba. Langsung dalam mulut tuang langsung. Bak, Kita bacok. Wah, ada dibacok. Umpama besok pagi-pagi gak digorengin nasi. Jauh kita bacok. Emang kalau lagi lapar mah galak. Pulang tergandung terlambat. Ayah tergandung terlambat. Manyamalan lan yung gunung omang nyangalan ng lan ngungil manyu. Muluan. Mulu. Manyu. Manyu manyu. Ayo manyu. Muluan. Nitungguin. Oh, ditungguin katanya tuh. Melepas lidah dosa Sekantang suyunan Pak M ngalawin mana Seuyungan Ya dong, Bang. Berpihak kaona Gatel Aku pakai dicium. Penasaran. Oh, hiburan ya. Hiburan dah, hiburan. Terbihan kaona Dapat merasa lulungan Wah, Lain-lain Panawi Ketua RW 004 Terman. Ketua RW ada. Ir. Aturan kapayol heula geuningan nama Panawi Ketua RW 004 anu mah Aturan kapayol deui Pak M Nawawi Ketua RW 004. Udah ketinggalan ya. Udah jauh orang-orang. Ketiduran kita di belakang, kirain belum mulai. Nyusul lah. Lumayan 70.000 mendapat. Tidur. Tukang busen tidur. Ya diri masih cari masih. Masih berapa Pak Icam sekarang berapa Sarira kedah di api Pak Icam sekarang pada sepeda anu mama Kepayul Kemana sih Pak? Ada tugas dari raja. Kita disuruh ngebawa Semar. Pak Jajan. Tuh anak mah nggak tahu kita nggak punya duit, taunya jajan, we jajan. Makanya anak sama orang tua teh kudu sayang begitu mah. Emaknya pergi kerja, mah. Emaknya pergi kerja. Sebab kalau dititipin ke tetangga rata-rata udah nyerah ngurusin. Rewel, kan? Rewel. Kerjanya di mana itu dia? Hah? Kerjanya di toko apa di mana? Istri aku mah nggak bisa ngitung man kerja di toko merugi. Kerja di salon orang-orang dikrem, pengen dikrembat, dibotakin. Itu kerjanya di mana emang? Nanya lagi sekali lagi. Di perumahan Galaksi. Ngapain dia di perumahan? Bukan di kantor, di kantor. Kuli nyuci. Lah, lah. Kuli nyuci. Cuman orang-orang megang dua pintu, tiga pintu karena emang punya kreditan Avanza, dia memegang 30 pintu. Iya. Pantes kalau pulang jalannya megang. Yang penting mah Avanza impas. Ya pakai gede hati ngambil Avanza. Jajan. Jajan depan no. Jajan apa emang? Aci oleng. Hah? Aci oleng. Nasi goreng. Sama teh otoy. Teh botol. Pak. Ya. Jangan makan dulu di sana. Ntar dulu, tahan, tahan. Baik. Ntar kalau udah nyampe. Wah, udah basah. Ah, jorok, jorok, jorok. Sumur di mana-mana sumur. Aduh. Lapor ke senang heran. Raka ini pangeran. Pak Icang Cikarang pada sepeda mana? Ayah. Raka yang ke pangeran. Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda. Alut-alutan baca balat negara Tawangga. Belum kita ceritakan sampai di Tegal Karangtumaritis. Kita ceritakan di Tegal Karangtumaritis Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala Ngalagari. Semar sudah mendapatkan firasat bakal ada gangguan di Tegal Karangtumaritis. Yang anak bapak mana Cepot Dawala Ngalagari? Ada uang. Reng dipanggil Reng. Ada apa sih lagi aki-aki, orang lagi tidur juga. Panggil orang tua jangan begitu Reng. Pot, aya naon Dawala? Disaur si ojong bapak. Mangga atuh. Jangan perlambang manusia. Udah dibilangin anak-anak bapak mah. Udah ya. Tegal Guru Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda. Ada Bandar Sepeda hiburan. Lapor Karangtumaritis geningan mah. Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda. Tumaritis. Saya Cepot, Bapak aya naon? Duduk dulu, Pot, duduk, duduk. Pademokan anak matu Lurah Semara Badaraya Badaraya Jadi nyari omong puluh Pajak kenapa sepeda Riuk puluh. Asik. Pak, ada apa, Pak? Duduk dulu, Gareng. Jadi emang Bapak ngejual kontrakan? Anak mengan ngejual, ngejual. Duduk. Saya pengen punya nemek, Pak. Apa? Itu motor gede, iya haha, nemek. Ya komek. Udah. Nyebutnya aja kagak bisa. Cepat kudirana goreng Panakawan Nusatia. Anu geus setirake Putri ti Sekarang lambe. Pak, ada apa sih, Pak? Kayaknya bingung. Hidup mah biasa-biasa aja, pan kita teh miskin bukannya baru. Miskin udah puluhan tahun. Biasanya Bapak yang paling sabar. Duduk dulu, Del. Duduk. Emang belum dibayar itu, Pak? Yang Bapak ngejual kalenan. Panakawan Satya dengan nama Ngabdika Ngabdika padamu. Sabar aja, Neng, sabar. Ulah jong teuing urang kudu eling Salahnya di dunya urang umpara bang maratan makan kapayun. Oh, kata gara kepayun Bang Marta. Ulah jong teuing pamarata anu mata pamarata abdi laoga pamarata deui lamina saminggu aturan pamarata pamarata mana pamarata abdi kasetia. Amarta ada. Karancangan pamarata mana Hiburan Bang Marta. Pulang-pulang pamarata dayan bager Banyak hiburan, banyak rezeki. Diri saya nongengkepan di serangku ayatan bager pamarata deui aturan kapayun deui pamarata mana hati ratu tutup ulah pamarata di serangan ibu ayatan mana pamarata deui jadi pintu pamarata Amarta. pamarata di Kasih serangan jalan. ayatan bager. Dua, tilu, opat. Aya nu jangan Bang Marta diserang bayar deui. Anu bager. Gula guli karasol. Saya abang. Diri saya ibu ayah lemah hapura ibu ayah deui aturan kapayon ibu ayah terbager deui. Aduh. Hati ratu dosa. Pak Eka ketua RT sepuh anu mana dari saya Domo Sapa Pak Ketua RW 004 Bapak Nawawi anu mau Ketua RW 004 lain-lain Daun Awi aturan apa Nawawi Ketua RW 004 anu mana Pak Nawawi Ketua RW 004 aturan aturan mah gawe gawe aturan Pak Nawawi Ketua RW 004. Jangan pasirnya dosa. Pamir Prianta Anabang Ketua Panitia Hiburan Pak Amiruddin Prianta Ketua Panitia Hiburan di Aturan Pak Amiruddin Prianta Bodo Ketua Panitia Hiburan Pak Amiruddin Prianta Bodo Ketua Panitia Hiburan lain-lain bagja diri aturan Pak Amiruddin Prianta Ketua Panitia Hiburan. Oh yang diserang apa ya Pekayon aturan Hiburan. Bayar Pekayon Kapayon sekali deui Kapayon deui Bayar Pekayon anu bagus Saringin seladeuna apa ya Pekayon serang daun. Apa ayah, apa ayah. Jangan datang sauyuna bayaya anu bager bayaya Pekayon Pekayon deui baya Pekayon mana aturan baya Pekayon Kapayon bayon deui bayaya Pekayon mana Berapa tidak dosa Jangan datang bayar Pekayon dahulu Kebabang supaya kau anu mana Ketua RT 001 RW 004 deui Kebabang supaya deui aturan kapayon deui eta-eta urang hiburan anu mana kapayonan diserang Pak Amiruddin Prianta Bodong Ketua Panitia deui. Ali ketua panitia. Aturan apa?